Halo teman-teman. Tahukah kamu, ada satu hewan tinggi menjulang yang jarang banget kamu lihat batuk? Yap, jerapah. Fakta uniknya, jerapah hampir tidak pernah batuk. Kok bisa ya? Karena leher jerapah yang super panjang, mereka punya sistem pernapasan yang unik. Sistem ini membuat mereka jarang mengalami iritasi atau gangguan di tenggorokan. Plus, cairan lendir di tenggorokan mereka lebih kental, jadi debu atau kotoran lebih sulit menyebabkan batuk. Jadi, kalau kamu pernah bertanya-tanya kenapa nggak pernah dengar jerapah batuk, sekarang kamu tahu jawabannya. Jangan lupa like dan subscribe untuk lebih banyak fakta unik lainnya.